Сәлеметсіздер ме оқушылар, және де ата-аналар, сіздер мен Заңғырағай. Бүгінгі видеомызда математика 6-шы сынып Атамара баспасы нөмірі 22-ші есеп, яғни 5-ші сыныпты қайталау тақырыбындағы 22-ші есептің шығару жолын көрсететін боламын. Видеоны бастамас бұрын лайк басып, комментарий қалдырып, осы видеомен достарыңызбен бөлісіңіздер. Бір ғана есеміз, барлық есептердің шығару жолдары менің арнайы платформамда бар. Видеоны аяқтап болғаннан кейін сілтеме бойынша өтіңіздер. Сонымен бастайық. 22-ші тапсырма. Меруерт математикадан олимпиада есептерін шығарды. Ол бірінші аптада барлық шығаруға тиісті есептердің 12-ден 7-сін шығарғанда әлі де шығарылмаған 25 есеп қалды. Меруерт олимпиадаға дайындалу үшін барлығы неше есеп шығару керек еді? Бұл жерде барлық шығаруға керек есептерді x деп белгілеп алайық. X дегеніміз ол барлық шығаруға керек есептер, иә? Енді осы x-тің 12-ден 7-сіне тағы да 25-ті қосатын болсақ, жаңа қалған x шығады. Көріп тұрсыздар ма, x-тің 12-ден 7-сіне тағы да 25-ті қоссақ, сол барлық шығаруға кететін шығару керек есеп шығады, x болып. Түсініп отырсыздар ма? Сондықтан осындай теңдеу құрамыз. X көбейтілген 12-ден 7 қосу 25 тең x. Бұл теңдеуді шешу үшін 12-ге көбейтіп жібереміз. Ана бөлімдегі 12-ден құтылу үшін. Сонда 7x қосылған 25-ті 12-ге көбейтсек 300 болады. Тең 12x. Барлығын 12-ге көбейтеміз ғой. 12-ден 7-ні азайтатын болсақ 5x болады. Сосын 300-ді 5-ке бөлсек 60, яғни барлық шығару керек есептер саны 60 екен. Мінекей, видео түсінікті болды деп ойлаймын. Инстаграм парақшама жазылды, ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.